האלט דף צדיק א' עמוד ב', אינמיטן די גמרא דא כתיב מחלון וכליון, סאו בעיסיקלי מען גייט טון אזוי, די גמרא האט נעכטן אנגעהויבן מיט די זאכן מ'טאר נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל, אפילו איינער וואס האט זכות אבות טאר נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל, און אפילו ווען ס'איז דא א הונגער טאר מען נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל, כל מיני זאכן מ'טאר נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל, case in point אז ווען ס'איז דא א הונגער טאר מען נישט ארויסגיין פון ארץ ישראל איז מחלון און כליון מיט אלימלך, זיי זענען ארויסגעגאנגען ווייל ס'איז געווען א הונגער, און זיי זענען אלע געשטארבן, זעהט מען ווי חמור ס'איז דעם ענין פון ארויסגיין פון ארץ ישראל. זאגט די גמרא אז מ'רעדט שוין פון מחלון וכליון. נישט פאר יעצט, but we have to hear your side of the story. My side of the story איז אז איך געדענק איך בין געווען אין אלטשטאט, איך האב געלערנט דעמאלטס אין איסטאנבולי, אין די פיר ספרדישע שולן, געזעצן דארט א אינגערמאן וואס הייסט ר' אליהו וועבער, אינגערמאן האט זיך געקענט כל התורה כולה, א גרויס תלמיד חכם, איך בין געגאנגען אים אדורכרעדן דעם ענין, און גיין פאר משפחה, צורך פרנסה, פארשידענע אנדערע זאכן. יא, ס'איז א פארווייטאגטע נושא. גיימער. Now that makes sense. כתיב מחלון וכליון, וכתיב, אה, so מ'גייט ברענגען אפאר פסוקים אין דברי הימים. איז דברי הימים האט זייער אסאך פסוקים וואס מ'רעדט דארט פון מענטשן מיט random details פון זאכן, מ'האט נישט קיין אהנונג פון וואס מ'רעדט דארט, איז ס'מאכט א perfect ס'איז א perfect recipe פאר דרש, פאר דרוש. so דאס איז יואש שטייט אין פסוק געזען דא ויהויקים ואנשי כוזיבא ויואש ושריו אשר באלו למואב וישיבו לחם והדרים עתיקים. וואס מיינט דאס? גוטע קשיא. סאו די גמרא גייט דרש'ענען מחנה וכליון וכתיב יואש ושריו. רב ושמואל אמר חד אמר מחנה וכליון שמאן זיי האבן געהייסן מחנה וכליון ולמה נקרא שמן שריו ויואש איז מען פארשטייט די context דארט אז מען רעדט עפעס פון מחנה וכליון איז ווען מען רעדט פון מחנה וכליון פארוואס הייסן זיי יואש ושריו? יואש שנתייאשו מן הגאולה וועגן דעם זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל, שריו שנתחייבו שריפה למקום וואס זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל זענען מייאש געווען פון פון די פון די רעב. אחד אמר יואש ושריו שם זיי האבן געהייסן יואש ושריו ולמה קרוי שמם מחלון וכליון אויב אזוי פארוואס רופן זיי מחלון וכליון ס'איז נישט זייער נעמען מחלון שעשו גופן חולין אז זיי האבן געמאכט חולין זענען ארויסגעגאנגען פון ארץ ישראל וכליון שנתחייבו כליה למקום וואס זענען געווארן מחויב כליה. תניא כמאן דמחלון וכליון שמם דתניא מאי דכתיב ויהויקים ואנשי כוזיבא ויואש ושריו אשר בעלו למואב וישיבו לחם והדרים עתיקים ויהויקים זה יהושע מען רעדט פון די די גרויסע מענטשן אין כלל ישראל יהויקים איז יהושע שהקים שבועה לאנשי גבעון אז יהושע ס'שטייט א מעשה אנהייב ספר יהושע אז עס איז געקומען גוים אנשי גבעון זיי זענען געקומען צו יהושע פארשטעלט זיי, basically זיי זענען געווען אויף די ליסט מענטשן וואס מען וואלט געדארפט הרג'נען, זיי זענען געקומען צו יהושע פארשטעלט ווי מענטשן פון א ווייטע ווייטע לאנד, זיי האבן יהושע געמאכט א שבועה מען גייט זיי נישט הרג'נען, איז דאס איז יהושע, יהויקים איז יהושע וואס האט מקים געווען א שבועה פאר אנשי גבעון, אנשי כוזיבא דאס איז אלו אנשי גבעון שכזבו ליהושע, יא כוזיבא מלשון כוזב, כל האדם כוזב. אז זיי זאגן ליגנט, און זיי האבן געזאגט ליגנט, ויואש ושריו אלו מחלון וכליון, ונקרא שמם יואש ושריו שיואש נתייאש מן הגאולה ושריו ושריו למקום אשר בעלו למואב שנשאו נשים מואביות, זיי האבן חתונה געהאט מיט נשים מואביות, ערפה מיט רות נשים מואביות, ויואש ואליכם וישיבו אליכם זרש המואביות ששבו ונדבקו בבית לחם יהודה והדרים עתיקים דרים הללו עתיק יומין אמרם, אז basically וואס ער זאגט דא אין די פסוק איז אזוי אז ער רעדט פון די געוויסע השתלשלות וויאזוי אידן זענען אנגעקומען צו מלכות, איז געווען א יהויקים, דאס איז יהושע, עס איז געווען אנשי כוזיבא, עס איז געווען מענטשן וואס האבן געפאפט, עס איז געווען מחלון וכליון, וואס זיי האבן זיך מייאש געווען פון א גאולה, זיי זענען נתחייבו כליה למקום, און זיי זענען אשר בעלו למואב, זיי האבן חתונה געהאט מיט שיקסעס אין מואב, אבער די שיקסע איז נישט אלע געווען אזוי שלעכט, פון דעם איז געווען ישיבה אליכם, די וואס זענען צוריק געקומען קיין בית לחם, און ווי געשעט אזעלכע זאכן, עס איז דא א אייבערשטער וואס פירט און רוקט די גאנצע זאך דברים עתיקים, עתיק יומין, די אייבערשטער וואס די עתיק יומין, דאס מיינט די אלטע, יא וואס איז זייער לאנג, די אייבערשטער איז זייער אלט, כאילו די אייבערשטער איז forever, איז די עתיק יומין, ער האט גערוקט אלע pieces אז זאל קומען צו א מצב פון יא. נאך א obscure פסוק אין דברי הימים, המה היוצרים ויושבי הנטעים וגדרה עם המלך בממלכתו ישבו שם, המה היוצרים אלו בני יהודה בני רכב שנשאו שבועת אביהם. יהודה בן רכב איז געווען א איד, ס'איז געווען בעצם אפשר צוויי יהודה בן רכב'ס אין תנך, ווייל איינס ווערט דערמאנט, זיינע אייניקלעך ווערן דערמאנט אין די צייטן פון פון ירמי' הנביא, איז דא אנדערע יהודה בן רכב וואס ווערט דערמאנט מיט יי, יש לעיין אויב ס'איז דא ביי מענטש אדער נישט, איז יהודה בן רכב אבער ווערט דערמאנט אין ירמי', יעצט ספר ירמי', ירמי' און יחזקאל איז בעצם דאס איז דא מיט אלע נביאים, נאר ירמי' און יחזקאל specifically, ישעיה גראדע אויך אביסל, אבער ירמי' און יחזקאל specifically, די וועג וויאזוי זיי זאגן נבואה אסאך מאל איז, אין די ווערטער פון יחזקאל איז אני מופתכם. דאס מיינט, איך בין די prototype, איך בין די דוגמא. און זיי וואלטן געטון א פעולה, און די פעולה. האט געסערווט אלס א מעטעפאר פאר וואס גייט געשען. למשל יחזקאל איז געשלאפן דרײַ הונדערט איך ווייס 91 טעג אויף זיין לינקע זייט, און נאכדעם האט זיך איבערגעדרייט און געשלאפן איך ווייס נישט וויפיל טעג אויף זיין רעכטע זייט, וואס גייט זיין א סיעדזש אויף ירושלים. בקיצור, כל מיני זאכן, געגעסן מיסע ברויט ווייל די אידן גייען עסן מיסע ברויט, און וואטעווער, כל מיני אזעלכע מיני זאכן. איז איינע פון די זאכן וואס די אייבערשטער האט געזאגט פאר ירמי' זאל טון, איז גיי צו די קינדער פון יונדב בן רכב וואס זייער טאטע האט געמאכט פאר זיי א שבועה, און זאג פאר די קינדער פון יונדב בן רכב זאלן טרינקען וויין. יעצט יונדב בן רכב האט איבערגעלאזט א מסורה א שבועה פאר זיינע קינדער אז זיי טארן נישט וואוינען אין קיין הייזער און זיי טארן נישט טרינקען קיין וויין. יעצט אונז גיימער איינמאל שמועסן באריכות וועגן די סיגניפיקענס פון נישט וואוינען אין א הויז, דאס איז א אלטע אלטע מחלוקת שוין פון קין און הבל, צו מ'זאל וואוינען אין א הויז אדער נישט, צו מ'זאל זיין א שעפערד אדער א פארמער. און די מחלוקת איז אויך געווען בעצם אויך די מחלוקת פון עשו און יעקב, עשו איז א פארמער, יעקב איז א שעפערד. און די זעלבע מחלוקת איז געגאנגען לדורי דורי דורי דורות, און אייביג איז הבל און משה רבינו און דוד המלך און יעקב אבינו און די קינדער פון יונדב בן רכב זענען אלע געווען שעפערדס נישט פארמערס. פארמינג איז א געמיינע זאך. מ'וועט רעדן דערפון אם ירצה השם פרשת בראשית אפשר ביי די חומש שיעור. אבער אבער ס'דא דא א טיפע מחלוקת צווישן פארמערס און שעפערדס. על כל פנים יונדב בן רכב איז ווייטער אין די מסורה אז מ'דארף זיין א רועה צאן און מ'טאר נישט מ'טאר נישט וואוינען אין א הויז. וואוינען אין א הויז איז א רעזאלט פון קין. קין איז דער וואס בויט א הויז. יא איינער וואס איז א שעפ איינער וואס איז א פארמער דארף האבן א הויז. א שעפערד דארף נישט האבן קיין הויז. פארקערט א שעפערד קען נישט האבן קיין הויז. ער איז א יושב אהלים. יעקב אבינו איז א יושב אהלים. וואס מיינט יושב אהלים? וואס מיינט יושב אהלים? פארוואס מיינט יעקב אבינו אוהל? ווייל ער איז א שעפערד. א שעפערד איז דא היינט די גרעיז דא, מארגן גרעיזט די בהמה דארט, און צו איבערמארגן גרעיזט די בהמה א דריטע פלאץ, דארפסטו פאלאוען. ממילא אבי כל אוהל יושב במקנה. אזוי שטייט אויף אויף וועם איז עס? אויף נישט אויף למך? ניין ס'נישט אויף למך. ניין נישט אויף חנוך. שכוח. איז אין פרשת בראשית אוודאי. אין תובל? הא? בקיצור, איז אבי כל איז אבי כל יושב אוהל ומקנה, די צוויי זאכן קומען צוזאמען, רייט? מקנה קומט צוזאמען מיט די אוהל. ווייטער, ווי קומט דאס דא אריין? אה, יונדב בן רכב האט א שבועה וואס זיינע קינדער טארן נישט טרינקען קיין וויין. המה היוצרים יוצרים די פסוק האבן מיר געזען, איז היוצרים אלו בני יונדב בן רכב שנצרו שבועת אביהם. זיי האבן איינגעהאלטן די שבועה פון זיין טאטע, און אפילו ווען ירמי' האט זיי געהייסן טרינקען וויין האבן זיי נישט געטרינקען קיין וויין. יושבי ונטעים זה שלמה המלך שדומה לנטיעה במלכותו איז געווען אזוי ווי א יונגע נטיעה אזוי ווי א יונגע בוים און ער האט מיטגעוואקסן מיט די זאך ביז ער איז געווארן א גרויסער ריזיגער בוים. וגדירות זה סנהדרין שגדרו פצעיהם של ישראל זאל מאכן גזירות. עם המלך בממלכתו ישבו שם זו רות המואביה שראתה במלכות שלמה בן בנו של בן בנה אז רות האט געזען בן בנו של בן בנה וויפיל דורות איז דאס? בן בנו של בן בנו איז א איז א איז א עלטער איז א עלטער עלטער א עלטער עלטער זיידע צוויי מאל רייט? דיין אייניקל'ס אייניקל איז דיין אור אור אייניקל יא? איז שלמה המלך געווען רות'ס אור אור אייניקל און און רות איז נאך דערביי געווען און געזען זיין מלכות און זי איז דארט געזעצן שנאמר וישם כסא לאם כסא לאם המלך ואמר רבי אלעזר וכי אם המלך איז די אם של מלכות זי איז די אם של מלכות תנו רבנן ואכלת מן התבואה ישן בלא סלמנטון אן קיין סעלמאנעלע אפשר, איך ווייס נישט, סעלמאנטויס. דהיינו ס'וועט נישט האבן קיין. ס'וועט נישט האבן קיין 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 דיזיזעס, ס'וועט נישט זיין קיין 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 וויאזוי הייסט עס א מאירה א ווען עסן גייט שלעכט, סאו ס'וועט נישט זיין די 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 עסן וועט נישט שלעכט גיין. תולעת. ישן בלא שלמנטון, מאי בלא שלמנטון, און ר' נחמן אמר בלא רצוניתא, און רב ששת אמר בלא שדיפין. סאו וואס מיינט רצוניתא איז דאס א תולעת, דאס איז די באגס, דאס איז די שימל, שדיפה איז אז ס'וועט נישט זיין א א עפעס א א יומידיטי לאמיר זאגן אזא מין זאך וואס גייט מאכן אז די תבואה זאל נישט עידזשן קארעקטלי. אקעי. תניא געוואוסט רב ששת אז ס'מיינט אז ס'וועט קענען עידזשן גוט, תניא געוואוסט רב נחמן, תניא געוואוסט רב נחמן ואכלת מישן, יכול היו ישראל מצפין לחדש, וואלסט געמיינט מיינען די אידן זאלן ווארטן פאר די חדש מפני הישן שכלה, ווייל די ישן איז שוין נישט גוט, תלמוד לומר עד בוא תבואתה עד שתבוא תבואתה מאליה, ניין עס איז אז מ'וועט נישט דארפן די ביז ס'וועט קומען פון זיך אליינס, דהיינו די תבואה וועט קענען גוט עידזשן און גארנישט וועט נישט שטארבן. תניא געוואוסט רב ששת ואכלת מן התבואה ישן יכול היו ישראל מצפין לחדש מפני הישן רע, דהיינו ס'וועט עידזשן גוט, ס'וועט נישט זיין קיין איינע פון די זאכן וואס נארמאל לאזן נישט תבואה עידזשן גוט. תנו רבנן בחלטה מישן נושן מלמד שכל מישן מחבירו הוי יפה מחבירו. די עלטער די בעטער, ואין לי אלא דברים שדרכן ליישנן, דברים שאין דרכן ליישנן מנין. אקעי, סאו ס'דא זאכן אזוי ווי וויין, אזוי ווי תבואה אפילו, געוויסע דאס וואס וואקסט גוט, וואס וואס עידזשד וועל. אבער ס'דא זאכן דעט דאונט עידזש וועל. איז וויאזוי ווייס איך אז די ברכה אין ארץ ישראל וועט זיין ווען די אידן וועלן טון די מצוות אפילו אויף די זאכן דעט דאונט עידזש אר גאנא עידזש וועל? תלמוד לומר ישן נושן בכל מקום. משום החדש תוציאו אז מיר דארפן ארויסנעמען די ידש פאר די חשן מלמד שהיו אוצרות מלאין ישן וגרנות מלאות חדש. סאו עס וועט זיין וועירהאוזעס פול מיט גוטע פיינע ישן וואס איז נאך יוספול. אבער למעשה וואס זאל מען טון? אין די פעלד איז דא חדש. וישראל אומרים, היאך נוציא זה מפני זה? וויאזוי קען מען ארויסנעמען איינס פון די אנדערע? איז דאך אזוי גוט די אלטע סחורה, אמר רב פפא כל מילי עתיקא מעליא. אלטע עידזש זאכן זענען אייביג בעסער, לבר, מתמרא ושיכרא והרסנא. שיכרא איז ביר, רב ששת, רב פפא אגב מאכט ביר פון תמרים, סאו צוויי פון די זאכן אויף די ליסט איז זיין פרנסה, דעיטס, ביר, און פיש אויל. הדרן עלך המוכר את הספינה, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. פיין. יאמרו נעים המוכר את פירות, ווי נעמט המוכר את ספינה? מוכר את הבית, מוכר את המרחץ, מוכר את העיר, מוכר את השדה, מוכר כל מיני זאכן, קונה אילנות, קונה שני אילנות, מוכר את הספינה, מוכר פירות. סאו דא איז המוכר פירות לחבירו, אונזער שאלה, אונזער אימידיעט סוגיא גייט זיין אזוי, איינער האט פארקויפט פירות, סאו די ערשטע שאלה איז אזוי, ער האט פארקויפט פירות סתם לחבירו, יעצט מיט פירות קומט מיט צוויי זאכן, מ'קען עס עסן, מ'קען עס איינזייען. דער מענטש איז געגאנגען צום גראסעריי, ער קויפט א קילא טאמעיטאס און האט עס איינגעזייט, און ער קומט שרייען אז ס'וואקסט נישט, זאגט אים יענער, וואקסן? ווער האט גערעדט פון וואקסן? איך האב דאך פארקויפט. יעצט צו אונז איז אביסל פאני. יעצט דארף מען אימעדזשינען אביסל אז אונז זעמער א עגריריען סאסייעטי און יעדער איינער זענען פארמערס. סאו אונז זעמער אלע פארמערס איז דאס זייער זייער א נארמאל. ס'נישט אזוי ווי היינט האסט גענומען און דאס געמאכט אזוי ווי ארי אין די בעק יארד האסט געמאכט טאמעיטאס. אמאל איז ס'איז זייער זייער א ריזענעבל זאך. יא האלב האלב פון די פירות וואס ווערן פארקויפט אין די מארקעט ווערן פארקויפט צו איינפלאנצן. סאו המוכר פירות לחבירו וזרען ולא צמחו. סאו ס'איז נישט געוואקסן. אפילו זרע פשתן אינו חייב באחריות. סאיז אזוי, לא מיבעיא, טאמעיטאס און עפלס און קיוקאמבערס, וואס איז דא א לעדזשיטימעט קעיס צו מאכן אז דו האסט עס געקויפט לכתחילה צו עסן, בין איך נישט ריספאנסיבל, עס איז נישט געוואקסן וויל איך זאגן איך האב עס דיך פארקויפט צו עסן נישט צו וואקסן. אבער אפילו זרע פשתן וואס ניין אוט אוו טען פיפל קויפן פשתן, זרע פשתן נישט צו עסן די סידס נאר איינצופלאנצן די סידס, אפילו הכי בין איך נישט ריספאנסיבל ווייל איך קען זאגן דו האסט עס געקויפט צו עסן. איי רוב מענטשן קויפן צו פלאנצן, ס'איז דא א מיעוט וואס קויפט צו עסן, דאס איז גענוג, ווייל אין הולכים ממון אחר הרוב, און דאס גייט זיין די סוגיא היינט, אין הולכים ממון אחר הרוב מיינט אז אפילו רוב, וואס? גערעכט, ווען ער זאגט ווען ער קויפט, ווען ער זאגט ווען פארוואס ער קויפט, האבן מיר אונז א אנדערע שאלה, ווען ער זאגט ווען ווען ער זאגט איך קויף עס לזריעה, און דו פארקויפסט מיך סחורה וואס איז נישט לזריעה, דאן איז א מקח טעות. וועגן ס'איז בעצם, אונז קען מען זאגן אז ס'איז דא געוויסע סוב ספישיס פון טאמעיטאס וואס זענען בעסער פאר זריעה און דא סוב ספישיס פון טאמעיטאס זענען בעסער פאר עסן. און אויב איך האב דיך געזאגט פאר זריעה און דו האסט מיך פארקויפט פאר עסן, וואס איז נישט גוט פאר זריעה, איז א מקח טעות. אזוי ווי יין ונמצא חומץ. יין און חומץ זענען ביידע גוטע קאמאדיטיס. יא, איינער וואס וויל דאס וויל נישט דאס, איינער וואס וויל דאס וויל נישט דאס. די סיבה פארוואס יין ונמצא חומץ איז א מקח טעות איז נישט ווייל חומץ איז נישט גוט. ס'איז ווייל חומץ איז אנדערש. רייט? ווייל פארקערט, ווען אפילו חומץ געסט מיך יין וואס איז יין אסאך בעסער איז אויך נישט גוט ווייל איך וויל יעצט פאר א סעלעד, איך וויל נישט קיין וויין. יעצט איינער האט דא פארקויפט טאמעיטאס און איך האב דיך געזאגט איך וויל לזריעה, דו האסט מיך געהערט לאכילה, איך גיי איז א מקח טעות בלי שום שאלה. נאר ער האט דא פארקויפט א מוכר פירות סתם, און יעצט האט ער עס איינגעפלאנצט און ס'איז נישט געוואקסן, זאגט די מוכר, ווער האט גערעדט פון עסן? ווער האט גערעדט פון פלאנצן? איינער האט גערעדט פון פלאנצן? כ'האב גערעדט פון עסן. זאגט אים דער לוקח צוריק איך פארשטיי נישט, ניין אוט אוו טען פיפל קויפן צו פלאנצן, איז דארפסטו מיך פארקויפן עפעס מען קען פלאנצן. זאגט די משנה אינו חייב באחריותן פארוואס ווייל אין הולכין ממון אחר הרוב דאס מיינט אזוי רוב איז מכריע ווען ס'איז נישט דא קיין third party involved. יא מען ווייסט אין אין איך ווייס אין ארץ ישראל איז אויף די פעיפערס אבער איז דא צד ג' צד איז דא איז דא די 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 איז דא מיך מיט דיך איז דא די דריטע איז איז דא אזוי ס'איז דא א א א שטיקל פלייש וואס מען טרעפט אין די גאס יעצט דו האסט געטראפן א שטיקל פלייש אין די גאס מעגסט עסן אדער נישט? מעגסט עסן? ווענדט זיך, א געשעפט, רוב אידן, רוב ישראל. ווענדט זיך רוב ישראל. ווענדט זיך וויפיל סטארס פארקויפן כשר'ע פלייש און וויפיל סטארס פארקויפן טרייפענע פלייש. אויב די סך הכל גייט זיין. אז מער פערסענט גייען פארקויפן כשר'ע פלייש ווי טרייפענע פלייש, קענסטו assume ען אז כל דפריש מריה בפריש, דו קענסט assume ען יעצט אז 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 אחרי רבים להטות, מ'גייט נאך רוב, און רוב זאגט אז דאס איז א שטיקל כשר'ע פלייש. 51 percent? That's all? לכאורה. יעצט כ'וועל דיר זאגן נאך מער, כ'וועל דיר זאגן נאך מער. די איינציגסטע סיבה פארוואס אונז מעגן מיר עסן פלייש בכלל איז נאר וועגן רוב. ווייל וויאזוי ווייסטו אז די בהמה וואס דו האסט גע'שחט'ן איז נישט קיין טרייפה? ווייל אונז האבן א assumption אז רוב בהמות זענען כשר'ע בהמות, זענען נישט קיין טרייפה, און היות רוב בהמות זענען נישט קיין טרייפות וועגן דעם דארף איך נישט. וואס איז די הכשר פאר? ניין ניין ניין, don't worry, ס'איז דא גענוג פאר דעם אויך. ס'איז זאכן מ'קען נישט וויסן אז ס'איז א טרייפה אז עס קען מען דארף מען check ט נישט יעדע part פון די בהמה, מען check ט די לונגען, האסט גע check ט יעדע part אין די stomach? אויב איז דא א לאך אין די בויך, איז דא א לאך אין די בויך איז די בהמה א טרייפה. פיין פיין פיין, דאס איז רעדט מען פון היינטיגע היינטיגע כשרות, און די גמרא'ס כשרות, ניין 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 נאכאמאל, היינטיגע כשרות און די גמרא'ס כשרות זענען נישט די זעלבע כשרות, so עס איז צוגעקומען חומרות פון 2000 יאר אינצווישן, אבער אבער בעצם איז רוב בהמות זענען כשר, לאמיר לאמיר אבער איין מינוט, לאמיר focus ן א second, סאיז דא א קאנצעפט פון רוב, זאגט די גמרא, אפשר איז א מחלוקת, מ'גייט שוין זען אין די גמרא, זאגט די משנה אז ס'איז דא אז ס'איז דא א מחלוקת, apply די רוב across the board אויף כל התורה כולה, אדער איז דאס נאר א ענין פון איסור? וואס מיין איך אזוי? איך ווייס נישט וואס די status פון דאס איז, איז עס כשר איז עס נישט כשר, ווי קומט עס פון, זאגט מיך רוב אז ס'קומט פון דעם, אבער ווען ס'איז דא א third party involved, רוב האט נישט קיין רעכט מיך צו זאגן וואס איך האב געמיינט. מיין איך אזוי, דו האסט מיך געזאגט אז דו ווילסט קויפן זרעים, יעצט זרעים קען זיין לאכילה, זרעים קען זיין לזריעה, יעצט דו זאגסט אז רוב זאגט אז דו דארפסט מיך געבן ראוי ל whatever איך וויל, זאג איך, מאך טייסע, המוציא מחברו עליו הראיה, דו האסט א ראיה אז דו האסט דו האסט עפעס concrete אז דו אז די transaction איז געווען predicated אויף איז געווען אויף די premise אז מען האנדלט פון זריעה? ניין, דו האסט קיין ראיה, דו האסט קיין proof, דו האסט נישט אויסגעשמועסט, נאר דו ווילסט נוצן רוב, דו ווילסט hide ן behind רוב און זאגן היות רוב מענטשן טוען אזוי בין איך מחיוב, איך בין נישט מחיוב. המוציא מחבירו עליו הראיה, די באר פון ארויסנעמען געלט פון א מענטש איז אזוי הויעך אז רוב איז נישט גענוג שטארק דאס צו טון, דאס איז וואס אונז זעמיר דא, און ממילא אפילו nine out of ten people אין די שטאט קויפן זרע פשתן לזריעה, דאס איז נישט מחייב די מוכר צוריקצוגעבן די געלט, ווייל די מוכר זאגט המוציא מחבירו עליו הראיה, ברענג מיך א ראיה דו האסט געקויפט לזריעה. לזריעה. רבי שמעון גמליאל אומר זרעו נגינה שאינו נחלים החייב איז יא חייב באחריותו, אבער ס'איז דא ס'איז דא א געוויסע ס'איז דא א גבול פאר דעם, meaning ס'איז דא זאכן וואס זענען נישט edible, זרעו נגינה שאינו נחלים, דארט זאגט רבי שמעון גמליאל אז כולי עלמא מודה קענסט נישט זאגן איך האב עס דיך פארקויפט לאכילה ווייל ס'איז אינם נאכלים, לאמיר זאגן אפילו ס'איז דא א אופן רחוק ווי מ'קען עס עסן, ס'איז אינם נאכלים, אויב ס'איז אינם נאכלים איז דעמאלטס דארט זאגט מען שוין גארנישט, אויב קיינער עסט עס נישט איז דעמאלטס קומט עס נישט אריין. וואס זאגט די מוכר? די מוכר זאגט אים אויס, מענטשן קויפן פאר דעם, מענטשן קויפן פאר דעם, nine out of ten people גערעכט קויפן פאר דו ווילסט, אבער ס'איז דא מענטשן וואס קויפן פאר דעם, נו נו, מ'האט זיך א רעדעריי, אבער אויב איז נישט דא די אפילו די איין מענטש, איז אויב אזוי דאס איז זיכער א מקח טעות, וועגן דעמאלטס איז פשוט בליבו בלב כל אדם, יעדער מענטש אין די וועלט ווייסט אז ווען איך קום דא יעצט קויפן קויף איך לזריעה, איז אויב אזוי קענסטו מיך נישט יעצט זאגן אז דו קויפסט מענטשן קויפן לזריעה, קען די מוכר נישט טענה'ן אז ער האט פארקויפט לאכילה, איז אפילו איך זאג אין הולכין ממון אחר הרוב, דאס איז נישט רוב, דאס איז שוין עפעס אנדערש, דאס איז יעדע זאך, דאס איז פיין. זאגט די גמרא איתמר. יעצט, רוב מענטשן וואס קויפן אקסן, קויפן אקסן צו אקערן. מען האט דאך גערעדט אז אונז זעמיר א society פון פון farmers, agrarian society, איז קויפט מען, איז קויפט מען אקסן צו אקערן. יעצט, א אקס, וואס קאסט מער, אקס צו אקערן אדער אקס פאר שחיטה? ס'איז נישט קיין גוד קוועסטשן, דאס איז נאר א good question פאר איינער וואס וואס וואקסט אויף מיט advertisement פון וועגו גרויסע marble די דאס און האט נאך קיינמאל נישט געזען קיין אקס אקערן אין זיין לעבן, אבער ס'איז זיכער אז א אקס וואס וואס קען ארבעטן אלס א טרעקטער קאסט אסאך מער ווי א אקס וואס איז גוט פאר dead meat. יא דאס איז זייער זייער simple. איז דא איז געווען אזא transaction, איינער געקויפט א אקס, און די פראבלעם איז די אקס שטויסט, יעצט א אקס וואס שטויסט קען מען נישט אקערן מיט. so דא קומט די לוקח, ער האט געקויפט דא א טרעקטער, און די פראבלעם איז אז די טרעקטער שטויסט, מען קען אים נישט נוצן, מען דארף אים שעכטן. זאגט די מוכר וואס האב איך דיר שלעכטס געטון? קענסט נישט שעכטן אויב ס'איז נישט קיין גוטע אקס, א גוטע אקס, קענסט נישט שעכטן, ס'איז א כשר'ע בהמה. איתמר, המוכר שור לחבירו ונמצא נגחן, רב אמר הרי זה מקח טעות, א מקח טעות. שמואל אמר, יכול לומר לו לשחיטה מכרתיו לך. ער קען אים זאגן מ'זאל פארקויפן שחיטה, ס'איז א מחלוקת רב און שמואל. יעצט ווי די גמרא גייט באלד צוקומען, וואס איז די מחלוקת? מ'קען שוין יעצט זאגן, די מחלוקת איז אזוי, רוב מענטשן קויפן לרדיא, רוב מענטשן קויפן צו אקערן. און יעצט די שאלה איז, די לוקח קומט זאגט האסט מיך פארקויפט א אקס וואס איז useless, זאגט ער useless? איז נישט useless, פרעג אים, איז נישט useless? אוודאי איז זייער useful. איז איז זאגט די גמרא, רב זאגט מקח טעות, הולכים מוכרין אחר רב, מקח טעות, שמואל זאגט אין הולכין מוכרין אחר רב, יעצט קענסטו נישט קיין אחד. זאגט די גמרא פאר אלעס, וליחזי אי גברא דזבין לנכסי דנכסי אי גברא לרדיא לרדיא. די גמרא איך פארשטיי נישט, ער קענען זיך. so לאמיר קוקן אויף דעם מענטש, איז דער מענטש א farmer אדער איז דער מענטש א butcher? אויב איז ער א butcher דעמאלטס, meaning ממה נפשך זאל נישט זיין קיין מחלוקת רב און שמואל. רב זאגט מקח טעות, שמואל זאגט נישט מקח טעות. זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט, דאס איז broken telephone. לאמיר לאמיר זעהן די מענטש, איז ער א farmer איז עס איז זיכער זיכער א מקח טעות, איז ער א butcher איז עס זיכער זיכער נישט קיין מקח טעות, וועגן פאר א butcher גיי איך פארקויפן לכתחילה די שטויסער, פאר וועם גיי איך פארקויפן די שטויסער פאר די farmer? אוודאי גיי איך עס פארקויפן פאר די butcher, און די butcher וויל א שטויסער, אים גייט אן א שטויסער, איז אויב אזוי איך פארשטיי נישט די מחלוקת רב און שמואל, רב וואס זאגט ס'איז א מקח טעות זאל מודה זיין אז ס'איז נישט קיין מקח טעות אויב ס'איז א butcher, און שמואל וואס זאגט אז ס'איז נישט קיין מקח טעות זאל מודה זיין אז ס'איז יא א מקח טעות אויב ער איז א farmer, איז אויב אזוי איך פארשטיי נישט די case. זאג מיר ניין. ביסט גערעכט. מיר נישט ניין. יא. זאג מיר ביסט גערעכט. אין א case וואס מען קען זיך און מען ווייסט ביסטו גערעכט. נאר דא רעדט מען ער איז א מענטש וואס קויפט פאר ביידע. ער קויפט ביידע. בגברא דזבין להכי ולהכי. מען רעדט פון א מענטש וואס קויפט פאר ביידע. okay. קויפט פאר ביידע איז א מסתבר ווייסט ער טאקע נישט. זאג מיר ווייטער. האב איך א אנדערע וועג ווי דו קענסט settle ען דאס אן אריינגיין אין א מחלוקת רב ושמואל. וליחזי דמי היכי נינהו. האסטו געצאלט 20,000 דאלער פאר די אקס? אדער 10,000 דאלער פאר די אקס? זייער simple. אויב דו זאגסט דו האסט 20,000 דאלער פאר אקס, קויף אויף אקס דו גייסט האבן פאר פינף יאר, און ער גייט דיך אקערן דיין פעלד, רב תבואות בכח שור, ער גייט זיין דא דיין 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 breadwinner אין דיין פעלד, איז דאס איז זייער simple. ס'איז זייער simple, כ'מיין ס'איז one plus one. אויב דער קאסט 20,000 דאלער איז ער איז ער א אקערער, און אויב איז ער 10,000 דאלער איז ער איז ער dead meat. זאגט די גמרא לא צריכא דייקר בישרא וכמה דמי רדיא. פרעג אז מ'קען נישט געלט איז נישט אה, פרעגט משה חיים, אז לכאורה מ'האט געזען פריער אז מ'זאגט נישט אז דמים מודיעים, ס'איז דאך געווען א מחלוקת אויב מ'זאגט דמים מודיעים אונז זאגן מיר אין דמים מודיעים, דער פרעגט די רשב"ם, זאגט די רשב"ם דא קומט עס נישט אריין, ווייל דארט רעדט מען מכר את הצמד מכר את הבקר מכר את הבקר מכר את הצמד, דארט איז דא א דין תורה ווען איך האב געזאגט די ווארט בקר וואס האב איך געמיינט? איז דארט איז דא מחלוקת צו דמים קענען מכריע זיין די מחלוקת צווישן די צוויי מענטשן וואס די ווארט בקר מיינט. דא איז נישט דא דאס, דא כולי עלמא מודים מ'האט געקויפט א אקס, מ'האט געקויפט א אקס, מ'האט נישט געקויפט עפעס אנדערש, קומט נישט אריין דמים מודיעים דא, אפילו דארט זאג איך נישט דמים מודיעים, דא זאל יא זיין דמים מודיעים, ווייל דארט, קוק די רשב"ם אינעווענדיג, ווייל דאס מעורב געווען איז כדאי צו זען אינעווענדיג, קוק אריין דא אין רשב"ם, וליחזי די גרויסע רשב"ם, זאגט די רשב"ם. דא אפילו די רבנן דאמרי פרק המוכר את הספינה אינו דמים ראיה, הני מילי לגבי המוכר צמד לא מכר את הבקר, כדאוקימנא בדוכתא דקרי לצמד צמד לבקר בקר ואיכא נמי דקרי לצמד לבקר צמד, כיוון דלאו כולי עלמא קרי לבקר צמד איכא למימר דהלוקח הוי מהני דקרי לבקר בקר, והילכך קאמר דהמוכר צמד חד לא בקר שמא תחרה עליו הראיה, והילכך הלוקח להביא ראיה שיש מכרין צמד צמד בקר, מלא בזה ראיה מפסיד, אבל לכדי גברא זמין לרדיא ולשחיטה, מודה רבנן דמים מודיעים. וודאי הלכך גם לרדיא וגם דמים מודיעים הילכך דמים ראיה, וואס ער זאגט איז אזוי, דארט דארט איז דארט וואס גייט פאר איז אזוי, ס'איז דא מענטשן וואס רופן צמד צמד און בקר בקר, right? זאגט איז אויב אזוי די מוכר האט א case צו זאגן אז איך האב דיך נאר פארקויפט די בקר ווייל מענטשן רופן עס אזוי, און דמים דמים איז נישט גענוג צו זאגן אז איך owe דיך יעצט אויך א צמד א צמד, ווייל היות ס'איז דא מענטשן וואס רופן בקר בקר איז דא א legitimate case צו מאכן פאר אז ס'זאל נאר זיין בקר, איז דמים גייט נישט קענען דיך מוציא ממון זיין פון מיך די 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 צמד, הערסט? ס'דא אזוי, ס'דא א שאלה צו ס'איז האסט באקומען די גאנצע package אדער נאר די בקר לאמיר זאגן, אדער נאר די צמד. זאגט די גמרא, אויב א שטאט וואס מענטשן רופן ביידע, meaning ס'דא מענטשן וואס רופן אזוי, דא מענטשן וואס רופן אזוי, איז דמים איז נישט גענוג מכריע צו זיין, ווייל די מוכר גייט אבער קען נישט איך האב דיך נאר פארקויפט דאס, ווייל זעסט דאך מענטשן רופן עס אזוי, איי דמים? מוציא ממך ראיה דבר דמים איז נישט גענוג קיין ראיה. מה שאין כן דא, דא איז אזוי, דא איז דא צוויי זאכן, ערשטנס, מען רעדט דאך נאר פון די בקר, און דער מענטש קויפט אויך אמאל א בקר פאר דעם, איז דו אלס א מענטש וואס קויפסט בקר פאר steak, איז דו קויפסט אמאל בקר פאר steak, איז אויב אזוי איז די דמים זאל קענען מכריע זיין וועלכע וועלכע purchase האסטו יעצט געמאכט. ס'איז נישט א טעארעטישע זאך, ס'איז נישט אז דו לויפסט אוועק און דו זאגסט okay מענטש, דו אליין, דו אלס א מענטש, דו קויפסט בקר בקר פאר steak? יא. ווען דו קויפסט בקר פאר steak צאלסטו 5000 דאלער נישט צען? זייער גוט. איז אויב אזוי זאל איך דאס קענען settle ען מיט דעם. פיין. זאגט די גמרא ווייטער. זאגט די גמרא, אויב אזוי וועל איך זיי דא מאכן און לאמיר זען די געלט. זאגט די גמרא, לא צריכא דייקר בישרא בכמה דמי רדיא, די פרייז פון פלייש איז אזויפיל ארויף אז ס'איז די זעלבע market. לאמיר זאגן ס'איז געווען א disease ביי די בקר, און יא, mad cow disease, און זענען אלע אויסגעשטארבן, און ממילא א שטיקל steak איז זייער טייער. זאגט די גמרא, אי הכי למאי נפקא. אה, זאגט די גמרא, אי הכי למאי נפקא מינה. זאגט די גמרא, משה חיים איז אין א zone, ממש, זאגט די גמרא נפקא מינה לטירחא. זאגט די גמרא די טירחא. אז איך דארף יעצט, ווייל איך דארף לרדיא, right? איך גיי יעצט דארפן צוריק גיין און exchange ן און פארקויפן די צו קויפן יענע. איך האב א כח, איך האב כח פאר דעם? זאג מיר איך פארשטיי נישט. מהיכי דמי. דו ווילסט דא מאכן א מקח טעות. דו ווילסט דא מאכן א מקח טעות. דו ווילסט צוריק דיין געלט. זאגט די גמרא אזוי, אויב די מוכר, אויב די מוכר האט נישט קיין געלט, אויב די מוכר האט נישט קיין געלט, איז וואס ווילסטו? לאמיר פארשטיין דאס. אויב ביידע קאסטן די זעלבע געלט, איז וואס די מוכר מעכב? זאל די מוכר, האט די מוכר אויך גארנישט פארלוירן. די גמרא פארשטייט, די גמרא איז מהשקפה ראשונה איז די מוכר האט נישט, האט נישט קיין, ער האט באקומען געלט און האט שוין נישט די געלט. איז אויב האט ער נישט די געלט, איז יעצט זאגט די גמרא בהמה די, וואס האסטו פון די גאנצע מקח טעות, האלט איך, האלט איך די אקס. דו גייסט אים צוריק געבן די אקס, געלט באקומסטו נישט צוריק, גייט ער ווערן דיין בעל חוב, ער גייט ווערן דיין בעל חוב וועט ער דיר דארפן צאלן, מיט וואס גייט ער דיך צאלן, האט נישט קיין געלט ער דארף צאלן מיט תשובה case, דאס הייסט ער גייט דיך צאלן מיט די אקס. סובין. הע? אפילו סובין זאלסטו נעמען פון אים, יא א אקס איז דאך סאך בעסער ווי סובין. איז איז זאגט די גמרא, איז אי ליכא לאשלומי מיניה לעכב תורא בזוזי, האלט די אקס, מאך א מקח טעות, זאג דריי מאל ס'איז געווען א מקח טעות און יעצט זיי גובה די אקס, ווייל ער איז דיך שולדיג געלט ווייל ער האט דיך פארקויפט די אקס ב. יא זאג מיר וואס האסטו פון די גאנצע מקח טעות? ודאמרי אינשי מענטשן זאגן rightfully מן מרא רשיתך פארע עפרא אז די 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 איינער וואס owed דיך געלט נעם garbage פון אים נעם סובין נעם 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 די פסולת פון חיטים נעם anything און קל וחומר נעם א אקס איז אויב אזוי אויב יענער האט נישט קיין געלט איז וואס האסטו פון א מקח טעות? זאג מיר לא צריכא דאיכא לאשלומי ער האט יא געלט איז אויב אזוי און די מחלוקת איז אזוי מחלוקת איז רב אמר הרי זה מקח טעות בתר ריבעא אזלינן וריבעא לרדיא זבנה ושמואל אמר לך כי אזלינן בתר ריבעא באיסורא בממונא לא. אה, דא דא אזא מחלוקת, ער האט יא געלט, די מוכר האט געלט, און די מוכר זאגט איך האלט דיך נישט ביים געבן די געלט. דו זאגסט אז דו ווילסט צוריק, דו ווילסט דאס, איך זאג no backsies, איך וויל נישט. פארוואס איז דא איז אזוי, רב זאגט דא געווען א מקח, א proper מקח טעות, רוב מענטשן קויפן אקסן צו אקערן, און רוב מענטשן קויפן אקסן צו אקערן, און ממילא רוב זאגט אז די אקס איז יעצט פארקויפט געווארן צו אקערן. און רוב זאגט אז אז א אקס אז אויב דו פארקויפסט א שטויסער צו אקערן האסטו געמאכט א מקח טעות און פארקויפט יין חומץ, ממילא זאגט רב מקח טעות אויס, שמואל זאגט ניין, רוב איז א הכרעה ביי א שטיקל פלייש צו ס'איז כשר אדער נישט, רוב קען מיך נישט זאגן וואס דער מענטש אין הולכים אומר אחר רוב, וואס די ווארט איז אז רוב קען מיך נישט זאגן פארוואס איך האב פארקויפט, דאס איז די ווארט דא, meaning אזוי, דא איז געווען א transaction, דער לוקח האט נישט אויסגערעדט וואס ער וויל וואס ער וויל קויפן, א מוכר סתם, מוכר סתם איז אונז איז אויף וועלכע premise טוה מיר אונז ביזנעס? אויף וועלכע איך וויל. יעצט דו זאגסט רוב מענטשן אין די שטאט פארקויפן פאר דעם רוב מענטשן, איך בין רוב מענטשן, איך בין מיך. וואס ווילסטו פון רוב מענטשן? המוציא דארפסט פארשטיין, דו ווילסט ארויסנעמען cash פון מיך. דו ווילסט ארויסנעמען cash פון מיך איז די bar המוציא חבירו עליו הראיה, א ראיה, איידעם, א video tape, עפעס. די די bar איז מורא'דיג מורא'דיג הויך. דאס אז רוב מענטשן טוען אזוי, אונז זעמער רוב מענטשן. ווען אונז זעמער רוב מענטשן האבן אונז נישט קיין שול. okay fine, לאמיר stop ן די ווידעא דא. איז על כל פנים.